ya Uhuru Superstores Limited nero eduke cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na wigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke iliya gatigati wekarigori lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Well, yo. Kichwa njicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe. Hausina mega umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. He? Yeah. Najma. Origereri werebuya andonsi ase ole magorobeige aboniga litukeriga lya Jumatatu itarikini sano montinyo gatano umwaka bwechiribu 2025 chingaki manga gante kane kwa chinsemo ao eke nekiunga chinsebero mwanju murigereri na litukolia lero nigo na cha ntenenera libaga lya mkat Enoch oyu otanya kabaga wikirana ase nje bitango bitare konyarekana kiunga chinsa ibere asenjera obwikirano chinigo korkwaro ni ototo nyangiri kurwa sensemo yibimanyererio niga korokwa Wilson Makoli naya negatiana kwaliganirie marwa bayalero. Katiba yetu imefungia hazina ya CDF ikae katika constituency zetu milele na milele ya vita. Ebirengera liko gendera gusangirirwa igoro yekiganja kia NGCDF. Ekene kia mangana nyasaye okore bikone abana baito bakarume abaibori ntobwatincherende torarubesa torosaliwe skulu abarokigwa beskuru yoboroso ya itielio goutia makweli magiga yembure nyinge koimukia na kururukia kiramage skuru eyo
na inde ntagete ko give challenge tari ese kiombeke gito gioka nga tiga to celebrate abantu baito ekero bari moyo ababwatani ao gochengira na kwenyura ogochakibwa gwe skuru yabamura ya Kibirigo gotoka ime county ya Nyamira. Olgereri karibu ase kionga chinsa ibere niko toko chakorwa ase county ya Nyamira kubwa mono bunge ya West Mugrango ase tokumugomna omojumbe we bunge yo omoske wa Kirisi Mogaka litukolia lero niganyara kobaga kura gikaro gyogusangereria ebirengereri by'abananchi anene mono igoro yechibesa kirichigotomwa ochia ase bigancha ao buna kelikia NGCDF kelikia engaf nabo igo kelikia kimanyikirinde muna kieganja kia baseneta ekiokorengana nebirengereri ao kibwana tokobekwa ase ekatipa maga ekatipa gokorerwa amonchirerio egento abamenye bange balwanya kwa bagukirana chinseme ekyo banyara koba bagwanchirana abuna gotumanye omurikito Paul Cup Okar ekiganche kigakia NGCDF Eucharistia mwaka chidebwibere na isa tubunenchire yemo yo gukinya magacha setu sukuru uzira abana batari kwenyara gwetera sichibasari ya monokora isya ebintu binde imeye jibunge asinsiga ya Kenya kulinde bwango igani igo ekigambiro kyanyara koba ego tugutirare kiganche kenga tigyanchiri amoneli chiko hata ndio nasindwa hii wakati yote over 22 years sasa judiciary ndio umeona nakio kirere ababunge kurasinsema okugendera gusangiria birengere kurwasaba n'inchi itukulia rero bari gusangiria maoni kurasinsema chebunga ya West Mugrango numurobelio nyara koba gukurawa muno mujumbe bworogongore igo muske Steve Mogaka uyu nyara koba gakora umurobelio gasinsema chigachi ya West Mugrango ase amagacha manene ya nyumba ya CDF iwekwe katika katiba yetu ili kwenda mbele tutajua kuwa katiba yetu imefungia hazina ya CDF ikae katika constituency zetu milele na milele ya kulingana na Mogaka ni gatebire bwigo ikiganche kelia kya abajumbe be county yani kyangav igo kigatakire kunyara kabaga komento chibesa bunenchire yamo yo gutinya amagenderero asabaigo ogusangiryo kigo kweberengere kwaringete kunyara bwigo gwokoro isike ganje kende kamanyakana tamna Senate Oversight Fund egukiranyora kabagego bakonya ba senator utware nenge yura bakonye okore mirimo yabo bwekirano imependekeza kuwa hiyo pesa ya wanawake wabunge wanawake wa county pia iwekwe katika katiba ya Kenya kuwezesha county MPs wetu waweze kutekeleza wajibu wao wakishachaguliwa. Ni kutengeneza hazina inaitwa Senate Oversight Fund. Senate Oversight Fund nomurubelio nyara kaboga kugokirwa munaba menye kurwa sinsem abo batebire buna ekiganche gya CDF nigo kyabakonyire asenga kyentambe CDF is a good thing and it should be supported because it is seen what it is. We know. CDF yaringa ngona wana baito asenjere nene jonga njerate buna CDF egendere yara yagendere ringa kietambe tatabati comprehend Na roche jibese jina chigokonya abana rwemi chimitaka abari baraba abana jidakana igona inche nari go supporting a CDF egendere nando nyege kunyarekana amen tumono marakabiri komenta nawe igo nigo batebire buna okugania gukora isi wagwe ekiganche kiga kya Senate Oversight Fund nabego no komenta kwenengo ya ngav nigo korera magendera mange gokorekana kurwa sichinsem anemo nime county yiga ya Nyamira affirmative action esenge bamugarikia abantu atigatika natimentwe nari kuchitokonye cyabwatra n'icyo mwashine cyo mo jumbe batama Senate Oversight Fund abonetebe introduce asengenjo omo senator obeire kango operate buna enyon obviously ya etebwating tebwatibesa yo kunyera igabese eche egere the office of omo senator even in functional eginko reporter getasini kya wanchete kya gatembe kurugige igasa magacha ya munene yekiganje kya NCGDF meye bunga ya West Mugrango inche igonkuru kwa Polycarp Okara kimbure nyinge ga antakani kwa chinsema ime yense
abaorokiwa besukuru yoboroso ya itieri egotoka chinzamo chasuneka ebunge ya Bonchari nigo utitia makweli magiga iyo mobero motindi korusia ekerasi ekamase sukuru igo sebirasi sukuru yo amabati gendo kirete obwabo mono gwikira ase ritkurero abebuli banyaka bagwikira nse sukuru yo bakubwatrana amo no musamali omuya oyo ogorukwa Evan Sungura oyibo igo orwereti koligia ekorokyo bamusiye ime ward ya Morenda esibanyaka bakoroko boli buna sukuru yo nyara kabage gosirwa ase nonya nebirasi biri bya ECD bitaye sukuru yo nabo igo emirobali ao etenene sukuru yo munako tumanya omuri keito dipon asanya Kiayemo yarire chinga kiembura egenderete kwenekigwa asorogongo rwagusi nigo bo muichano munene guchese skuru yoboroso ya itielio iyo tukemeye gwori abo Morenda ebunge ya Bonchari maiga yembura enene koira ekirama kebirasi bitatu etane enkoro Teresa Kemutonya baro obwe skuru yeiga ya itielio primary nigo ekere ebirasi byaito byaire tu abana bari menga kiri embura ya twenyinge Wano nigo tuacha korera ebirasi ebinya muna byaguga abana baito barengeine nanga abakubonsi nga itwaye gocha gutindeka amatanga twaye gutwara amangi omaene twarangari gugocha itieria esukuru njabwa abana baito bareme ekeramba utikigacha gekabogoria amabati abana baito bareme ekene kiamang'ana Nyasaye okore bikone abana baito bakarume abaibori ntobwati ncherende torarubesa torosariwe esukuru nanyirabo abaibori nigo baichanirete egekore keiga asibagotebanga ebirasi bya skuru eywe ni gobono byabeire bigotu engana egendete koba oboya to okera to kore skuru renovation to alige standard ye renovation to kora unabona ebirasi ebwate chi class chikra oise korigeri chireri chirichi abege to emyaka 90s bya bundre bya bosire iyi ni skuru ya gotire tutanya we explain na ni skuru ere town center and it's like town center actually because this is the only school to watere nene Sekis County in Bonchari constituency bakite tubwatira ni twensi tokonye skuru ye na kusudi abana baito mbacha konyora makongo buna twara buna bono iga sendigirite skuru ye ase class nkiyo kirekiya iro case itmoinali sa abana bagosomera nandi nabi mwana tubwenda kulenda mono chingiti chirense goswana ni mechira sa abana chingaki abaiboli barenge ase skuru ye oyo kuriye karogo kyobo misie ase ward yu Evan Sokoth igai kirana na kubwatoka obokonyi bwaye lita Evan Sokoth Sungura aspiring MCA Morenda ward na ikira igana erore kene nga kene ibirasi binembi wete mwatia atayo pi na ikelagetie chinsi chonsi nchibona Sungura ngobekanda kubukwaneka igakwa mabati 10 ala ngotabina abantu bandi bali bakori obosimiwa na barubambo atsiga tonyala tonyala kobato korosi skuru ebe skuru ngia komenta nayo ni gobono babolire serikali ye county inse yo mugabana Paul Simbarati nabo igo abarai kurwa sorogongo rwa Bonchari kurigereria engane yeiga asobwango noyo mito Sungura ukurigyo bugambi toko musaba nga munacha iga arorera ni nabande erinde batakonye birasi birine bikoro na byarenge abaisimiwa baito tware ko basabano sipia semuri motokonye mubwaterane moche mwensi munoyo mito Sungura ikirega iga oto ororire sukuru eri abwaterana na abamu abo motoruseria abana baito gari ase esukuru eri nenkoro ekara twaye rigereri kirageti kirase etakeire korusigwa erosigu korunse ochigo abarai bonse bali bachorire ochakera chi county mpaka national government kwende serikali yetu muna Kis County eteme kurigereri interior primary Uripotele kitasini kiao kia katembe kuriga ase skuru yoboroso ya itielio igotoka imeje bunge ya Bonchari imeje county ya Kisii ilitera na igonkoro kwa Dipon Mancho murigiro bunenchira ya mo yoko inyura aboro kiane mirime yabagakora ritkulia lero nigo aboro kia bakoro veskuru aboro kia bakoro veskuru ya aboro kia bakoro veskuru ya Kebirigo Mixed Secondary banyara kaba bakomera ritkulia lero as banyara kaba bagosanga ibirengera na gotogia aborokia bali banyara kaba goita skuru eyo gosibago koli buya skuru eyo se miaka ya kale abanya kaba gokonya skuru eyo gokoli buya goikera abono bakwana chinga kiechio kuba mono as banya kaba goikera na somoyega abo gochingira
omwalimu omukoro bwa esukuru oyu John Ongaga Otuoli igwanyaka bakoteba gose bakoboria aborokia banyaka bakoegwa masikani koreng'ana n'emirimo emiya bagendete gokora na agotomanya omoriketo Polycarp Okara. Kibirigo High School neyemo yegati y'ekisukuru kiri kigokoria buya kurwase county ya Nyamira ko kwanya komanya ororera rwa esukuru yiga omugaka John Ongaga Otuoli noyo mobo bachaki b'esukuru yiga abo bairerete aboroki wa bange babo abasometa esukuru yiga usasiria na kyo kirere aboroki wa baiga gwikirana senke yae Ongaga oyo oritagire gwetana emyaka 30 bono bakire kumurira senka ya binenchire ya moyo gwakangambye muno ochasekeria bakorerete turusie birasi byarenge byamaroba ikiarenga kiyo that was the time school ikonya uwango yansire agatoreta asanga nanga igo then after that tukagendera from 1 from 2 from 3 from 4 no ngakiya mademunta na asirite tugaja kunyoranga nonye ya matemo ita asirite mwaga gani kubumukia akamenya Nairobi agatemo sirera gatia emoko ira na back to school moirore magendere actually umugaka one wagachitugi mwe ekere idea ya changa teatro mwalimu that was ekerengere kiaringe kianda tebe na inde ntagiteko give challenge tari sekeombeke gito gioka nga tiga to celebrate abantu baito ekero bari moyo. Ongaga oyule ise omwaziri w'ekisemi kurase county Nyamira Musubati Emily Ongaga nigo ahorokirie okogokiwo kwaye kuwatukana mu nigitambo kerekeiga abaiga bairire gwikirana senka yaye asiboigo eyamatiga yonkaga yabwatukiro bosemia ochase chiamate obwalimu nakorire aende bono rigondo tinga onye ngoja bali bankwaniga gukina bonda agendere limi onda meti miaka lakini na Nyasaye no muyanere commentary na bondo tinga ngona kubukande omungino oyu onkonyire nere ndanyore tumungina uri supportive na ari no mwako yo minto no manene kabisa mwako yo minto no manene ama ene no manene wana ke musikeri yo te bangari umugaka ne tiro ni nyomba na ero yo bono bate bamwanja goja seito gai ganya saba rere na ne nya saba senga bagaka baino na ne musika bagaka baino mogo te bana to abatere to yo mwaka bana to kama ningana yagendere ko bagekuewa eseyeto una bali mu gusikwa egekogera nigo bagotiria abana bange asichiamate nabo igo bagendera gusaseria ase amagimabo ukutria mukaso nga abali mu abantu bengenjo na ende tigaba recognized and that profession is a key is basic even to the life ya wananchi ningana omwaziri yiga kurase county Nyamira Musubati Emily Ongaga agokire gitambukiro unekeiga okonogo sesenigwa okonene gwetere stato minto na inchana nyarire konyore chance yeye yogo serve in that capacity mbiya mono aba minto mwacha korora tata na como sesenia ekenege kone twarorire na intu nyasato konye na intu toche korora ba minto ingo ripotire gitasene kya wanjete kya gatembe kuruge Gastin Semechiga kya Tinderet ime yewadi ya nyansionge bungane ya Burabwe county ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp Okara amwancho riri chingaki eiki ya kabere ya masomo ya tamu ya kabere ya chakali tukolia lero omo riki oito Daniel Ntiri niganyarkaba gagotarira angne mono ase ebunge tujaje North ime county ya Kisii asanyarkaba gagotwarenere oroboti igoro ya masomo munagendete asukuru au Sukuru au chiria chioboroso nechi secondary kure bunge ya Kitutu cha North Mie County ya Kisii nigo cherekana gochaka masomo abo boikirano ase tamu ya kabere yo mwaka wechiri bobere na 2025 ase taro yegetaseni kyagetembe wekasi sukuru au nigo litukulia lero sukuru ya secondary ya Nyagonyi yogotoka ase wode ya Marani yagendrete na masomo boikirano na bateba abunonsi aikiranire korengana no mwalimu munene w'esukuru iga umuchando obokuburwa estima ase metinye tatobono umuchando obegetemeri goikase kenyero gensemeyo negati yechisababu kiria bakagerete cyo baisa woche guturbania masomo
ase tamu ya kabere onye mochando iga turi gochi kogororwa. Transformer yarenga around ya auto supply stima yagitega saleka abantu ba Kenya Power bagaja bakarusi bakayira ngo yarosi baguchia mbanya kuyirani wone gutubiterera twale ya alternative source of power itogo to quiet generator. Amasomo ni wega bwatiro umuriro ase tamwega ase skuru ye secondary y'abamura ya Nyakiri yegotoka ase wodi ya Sinsi na kurengana n'umwarimu munene Gilbert Siriba otayabona aborokiwa ase skuru iga tibarenerera amasomo weikirin ubatakana n'uburemerwa bwe school fees kulinde mbale tayari koene kibona aborokiwa baiga baigotire ke masomo na siebiyegwa au ne chigosoli ebyo byokoleka ase tamwiga tamu eno Nyakere entambe nebwate binte binge bigo chikogera abana babengeji die sensemo ya masomo na asensemo ya kokalikila igochen nali kote abana baito bairane bonse nonyete barairana bonse magana ye fees ne challenge saba ibuli baito usabanga walwishas bari batokonyera ko CBF nabo bagokonya abana bari batari kwejara igara bagendera na masomo na serikali yetu kairete yarura matumaini nga wango iga free secondary ngo wewere igara to yare ko ba tokonyora amatumizi ya skulu asenjira ya raisi. What type of credit is that? Asense mwende ase skuru ye secondary ya Tambacha yegotoke wodi ya Kagogi ime ye bunge yo kurengana na nyaboka soma morokio monene ase skuru iga osegeta borokigwa gokoromukia libacha gwekonya asa matuka libosyo ase karibu na amasomo na roka kurengania umutaka no monda twigwire skuru abana baito ba report di skuru ento gigita yo pinechibese lakini toko tebia baibuli ngachiri chinkachiro ole tu mwana nyabuche skuru tokonya kuliye chinde tokanyira ntene basari tukatoro skuru icheto chireka nento abana baito bagende skuru abarimu abasimbare trained abo omwana kubika umugi gwetabare amasomo namaya mane kuruchaye mwana akonyoranse kakonya kwa very school ngokinari kwa bari exposed nanye nali kanisa asemulisi nabo muntu agotaro tamaitu kwanike gusi akwanike songo mwana aba interpreter choose ni chinyinge tugirira abane school tago chaya masomo namaya tako banalinga chipigipigi kusaba bandu chokora chigasi tekero mwana arakora basic anyore certificate ko chimambi tokayo atachitafutia ukwana chinga kechoboigo nigakwanira ukugania gukuba maiso hasi chikosi bagochora asaborokiwa abakoleta matemwa yekirasi yikomina kabire yo mwako eta elio tibabaisa kwenyora hasi chikosi chimbe gose chiria batabwatia semioyo igento kibaisa kubasariria magima ari bana bonse bakwenda university nano gochoro kuwe chikosi chigenderete tagote umwana akorekeria utagete karansa no umwana wagotebinga yaro chako enda buchi CB yachire ndo byachenjiri mwana bakora kende yonse segwita kunyara tikatoba moyo toba encourage kabisa babe guided njino ni school ubuli abalimu emurucho mwana nako genda buchi nkrubuterigeta seni kiagetembe kuriga se county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Untiri Chicho mwancho umurigereri abalimu abanne be skuru eri yari omego amo neri ya Gekonge abanyikatabuna Wilson amenya na boigo omwalimu yubwe skuru ya Gekonge niko banyaka bakobolia wakobolia okwango igo kwa magacho ate skuru ande mono alia anyale tokabaga gosegetwa amo nenseri ya kuite kwango igwa elio amanyaka kabaga kugendera ate chiskuru echo Buna twasire tamu ya kabiri nabondaga nigoteba ng'abana mbase tukoswali tukoria Jumatatu tariki 28 abona enkorwa obosemia gocha sabo ibuli bali abataraleta abana ase skulu yaitu yari omego ng'amwayerere abana babuna bachete ritukoria Jumatatu Jumanne
Jumatatu butuko mbaswete preps bagenda gusoma kuruirio igo mwana ona barabe usikiru siko ya masomo. Nimanyete challenges inchiro cha economy na nsachinde na kiagerire abana bande batara report kinende ne school nero ne bwatokugania igo yureta abana bari bataraje school ito bari barengo ochena gento gekora atware egereke na gutusuguma gukona kuri kibesa kindi igaso bwenge nabongo akira bari mbaito mbia mono abana funsi bari bakoro mu kimbe ya mono provincial administration ya around iga mbia mono amana waiboli bonse kwa jumura mbia mono senje school negendrete a project ya Kuwait nja chega ansa nja stored for some time kino wango irani ya sambia na ancha waiterase edona ya Kuwait the project inagendrete. I would want to encourage our parents to release the students back to school. It's already time is moving very fast, and we have to cover the syllabus in a good time. I know there are issues of fees not being sufficient, but let us not keep students at home because of fees. The little you have, let us have you paid so that the students can be in school. Otherwise, that is what I would urge parents to do. So I would only urge more support in terms of the road leading to the school is not very good. Some effort was made to do some repairs, but it has deteriorated back to where it was. So reaching the school is still a major challenge. Even when we are taking our students out for sports, etc., our bus is new, but it is wearing out fast because of the poor state of the road. Tumurigeru kirabo nigotoka ndesensema ya kabere studio tonyore enkwana yeri tuko rotando mutumo komokego tokoirana tonya koba tokugendera ne kionga chinsebere toskaucha iwekwe katika katiba yetu ili kwenda mbele tutajua kuwa katiba yetu imefungia hazina ya CDF ikae katika constituency zetu milele na milele ya hiyo. Inapendekeza kuwa hiyo pesa ya wanawake, wabunge wanawake wa county pia iwekwe katika katiba ya Kenya kuwezesha county MPs wetu waweze kutekeleza wajibu wao wakishachaguliwa. Ni kutengeneza hazina inaitwa Senate Oversight Fund. Senate Oversight Fund. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebe
igere na isaro na isato mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate igani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant na bwigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom bwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Murigereri karibu togendere ne kiunga chinsa ibere maiga yetaro yaye omutsike Dr. Fred Matiang'i asorwa rwagusi nabo igori tukuri goro atsinse machianyeri anamono asenga yaye omokonyi bw'omurayi bwense omukoro omutsike cha Fred Gathigashagwa sama gedamna wa munyoro nigo anyareka bagago togigwa nabo bwatane ao yo bwanguiga kurwo kwatuka engwana yaye igoro yetare yo no mujumbe we bunge ya Nyaribonde Masaba omutsike Daniel Ogwoka Mandugu daktari uyo nyaraka bagago togia ebitambukire byo by'omutsike Dr. Fred Matiang'i na kubwa mono iganga yaye yokorokia ekerengere ryo gochikobolia ekero kyoburayi bwense asobo chali bonne bumwaka bwechirubere na 2025 nebere aba gusiba minto kwa na mujumbe Nyaribonde Masaba onde wongereza lakini nataka mama nyiga omutsike Fred Matiang'i ororense waterense byamano igoro mwari giba munyoro ekoreka gisokya bayiko kya mwachire nabasa bahiga tumuwanchire agende isiko ari gichikura kuri bisa kubinde bono indugusi tobahamu tumubwatesi omutsike Fred Matiang'i tobote bintu ramo naye bakomo elio tumusako tigagendeke naye bikora nyale okonye nseye byamano Mwanju murigereri egati yababwatane bekiama kya UPA bakora wamo no mulikamane bekiama ekyo omutsike chako bagaka ni gwanyaka bakwereria omutsike Dr. Fred Matiang'i byamona senge njoye taro yaye imeyagusi aya ni gobanyaka bakwekwana chinga kibanyaka bakwarigania egati yababwatani bekiama ekyo kurwa chinsemo cha Luo Nyanza atubanyaka bakwene kya muna emiroberi yonsi ni gegenderete yogochi gosira omutsike Matiang'i liko yaranke muna ngosiriale obobe bwensi baganda kwa kigwa ime yense ya Kenya. Tumekuja hapa siku ya leo kukutana na wageni ambao wametoka kule Siaya, kule Migori, Homa Bay na pia Kisumu, ambaye ni coordinators wetu pande hile, ili pia tusikize maneno yao tukipanga vile mheshimiwa ataenda pande hile. Vile mnajua siku ya Ijumaa iliyopita Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i alikuwa pande hii, na nataka kupigia watu wote wa this region. Thank you very much for coming out in large numbers to receive our son Fred Okengo Matiang'i. Ilikuwa raha sana kumuona baada ya miaka mingi. Na niseme hivi, watu wote ambao wanamsupport Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i tukuje pamoja, kwanza kama jamii na kama chama.
chama cha UPA ndio chama ambacho Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatumia kwa sababu ya kusimama kura za 2027. Na sisi kama chama tunataka kukaribisha kila mmoja from all the 47 counties. Waje ile tuunge chama ambacho kitaleta mabadiliko na pia kuform the government of national unity in 2027. Mambo mingi ambayo yanakumba nchi yetu, tukianza na ile mambo ya overtaxation, mambo ya abductions na mambo ya uongo mingi, hayo yote yataangaliwa na kuleta mabadiliko kama chama na pia kama rais wetu Fred Okengo Matiang'i. Na vile mmeona ameanza kusunguka na kutafuta marafiki. Alipokuwa hapa nyumbani alitumwa na ujumbe ya kutafuta marafiki in all the 47 counties ili aongee nao ili tutengeneze serikali ambayo kila Mkenya atashirikia kondani. Kimuranja bangina abasae abagaka na kiro monto asogotacha teba Fred Okengo Matiang'i so that tonyale kungusa omonguso korwase abakenya bande baisiko nane muroji no ni goro ryo kanacheta ria bwa Munyoro akanyora na babo Kalonzo akanyora na babo Mata Karua akanyora na babo wa Marwa na abantu bande bonsipi bono iga Kenya ngima yanjire gotoa amagoro egere awa President Fred Okengo Matiang'i abe President 2027. Mwanchwa omorigereri egati jabarai kwa sababu watane kurwase county ya Kisii abanye kadabna Kisii County Development Focus nigo bamuchirie omugavana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati asikali bagoteba habuna nigo asonaniri ekiama gya ODM ase etaro yomo omwasiri omukoro Musike Dr. Fred Matiang'i bakwana chinga kiechio nigo banyaka bakwana kebuna barabo nigo bale mamincha ekiama gya ODM na nigo gose nigo kuboli kwabo kole banyara koba abakwatana na Musike Fred Matiang'i kurwase ekiama gya ODM. Ndugi atoleta kanene na mangana abayichuma ntubuna abagusi ntoigwete biya sana ekiagara abagusi basokire omwana wabo ku Fred Okengo Matiang'i koriyo president na toko mwakero oyo minto onarebo enaku ondari oyo orenga monaintwe agakaribisa abageni gusia akachakira koru wo mwaka Matiang'inka gocha mpaka stadium kubwa mono ntu abagusi ntu gyatoretire noko tebya abagusi mbaraiki tutagete batura ase ekiama kyomugaka Fred Okengo Matiang'i. Number 1 otutato muntu kuguri chat mama Monyonka yakera oteneni naintwe oire oyo minto Fred esiva usi na isko ya gusi. Number 2 ntutagete oyo minto nyaribo yakora nero teni ramo naintwe obeye naintwe na hene no ari kiamekyo kyagusiye kuroku upa na chubiri amanganande n'abarayibanda bo kuryo obujumbe n'abarabajumbe bali barenga naintwe lakini obana mangana yo kogenda Masai watorete statement ngao gusiye ngima tigangirore na kwanire severally and I want to repeat it today gusiye kendo ko godia mukeyo keriya kwete kare however is there wait ochorenga yoto osokerigo one tisate gutoko osokerigo intwa gusia amangana gukwano ona ya Fred Okengo Matiang'i tokuna gusabirira ebira gusakubinde bitoye chikura ibona ari gotebya abantu baminto abe plus oriyo kuna gukwana nga Matiang'i ataso dio TM takuira kura sigaganya na mangana ODM gusi ebe nande na igwa goteba nga chiko nga bantu monto tayo chiko bwate kura nga go chiko seri gukorugusia na ndo yago seri ni na umwanchu murigereria soroboti rwa bene ritukoria lero nigo murikito Daniel Ntire nyarako bagotarira amateyemo yue kurwase kenyoro Nyagonyi imeye county imeye bunge ya kitu cha North anene mono chinsemo cha Marani ase county ya Kisii ase amateyo ebibwate umwanchu abo onyate kwa gosiro mabwaye oyura sengendo gwetira somutinyo yemo bono na kubwatakana nayo nigo baya matebya nyarako bakorera buna nigo omwaka obwekiri bubere na 20 yomo omungina bwengejo nyate kwa gosiro mabwaye gwetira soko kagerwa koba omorogero botyorwo muna rogo cha senge embeo
ogukwa kumung'ina bwenkiiga emyaka ene yaitire n'abandi batatu abo basambetwe goika gukwa ase gukagerwa kuba barogi ase kinyiro kia Nyagonyi ime ya Marani kaunti ya Kisii nigo nonye nabo kwaretete obo bonge ase abana benkiiga kubwatikana naria bagenderete gwetera Nyegosira Agnes Murao Toto umutakanwa no atindikira iga mbarabare nembera yo mugakoe oyo sirete bwe mabwae nero mwaka bwekiri bubere na 20 no yomo na sorobotirwa bene eikiga nigo tokumurekera ya mateye nemechando yabo kubwatikana no kubolia babegete hase cyabisi cyagetembe chinga kitwa ikirena hase nkiga onde tarengarro gotatiga abana banyegosira abo batigarete utanje gosa matanga nara somo choyo asegeka kerochie umutinyo yo mubono ya matega nigereberero kubwatekana no gukwa kubotutukana kumusae wenkiga hezbonondiki wemyake 25 uyoboreta asegeka kikemo namagaye umubero yo gachagotoka kangundo ime yo mocho Nairobi kura machi me ase gotebekana bona nigo iretwe na mache yembule nyinge yarenge kwene kiwa asensemo ya ruai numuberoe nigo saligete bobe na nigo ogachira senkendwemo ime yo mocho Nairobi nande ga nigo mba no kumya korene saguri bono kuna kasita we uri bana 2021 bali mwa igwete banga chitunga ba renga buna umwe gotorenga buno ngano sambe tuna morogi ntarenga morogi lakini ndabono ekira se bono twanyore site ndeko bugati omwana mithira go Westponi ndie kiwi utoto morere igasira Nairobi amatuka yosi pia meteroche nigo na temere ko muri jinsemo chonsi igasida asa ko ngaruai achigatuka kangundo batebe ni benyinge nigo yatumigeta so kumuria chinga kiaburete nekyo morio baonete ne mori yarenge bwiri bagatumeka haso gukorera umubero nyegosiro kumanwa ose postmortem nabono hebatigarete batabwati kende bona atemire kumuriga rigi none ndibona abwate yonsi bina atumire na korire bona buna ndega nigo mbwate stress nigo ndino gocha no konene ekiagera ndanya bokonye bondo bwensi nonguru asi yamate ekombwate si nateme kolemerende nga usini nyoro nurangonye undite gongonya kiza na maana ne ringa abantu abange nigo bayiretenga mangana ali apete 2021 tigabaita chirisa kulipona no bakorete na barochi ne bakorete totara ngindo gibakora nigo bangeta bono mopire getienusu nasinga ingo bwatera bateba bakagereto kungachwa kumongena bwenkiga buna nomorogi na gosambwe ekorelekana obobo bado tibora era kuruase kinyoro asekiribuna nigo batigire boka heroro betachire wika chinga kichiga bakweretwe mu basokano bono ke tugoirania amangane kinyoro asengaga igase fire chitoga na bongoranga na botoko temakubwaterana lakini abange babo tiga bagotema kungusa mageso kulibono mangana manki kinyuru ke mintuka abuna toriga mangana mankari ayuage rete mbono monda gosinyota banga tikandu chibese tikangore gento kete tikangika abana bange bone yego pitinga abatari ntateme tinteme serikali yankonye ni njengo cha komia ikiato kotegemera ngatikantegemere nyare bachangonye kusemba kalilieli wekano hasegeka gechiki sato chaitire hasegetabu gekenyero chiria chia changire nigo chirense yeliwemo na tebobwati gosemeria kunde wensi bunamba chigoisania chiringi chiribu chimisato ejo chiganire haso gukora emeroberio ya matanga bali ebyara nagoteba goitwa kumungina bono kwa baretereire unakokwa na gajiba cia se twaru saizingi 500 choka ande jitera akora kene yonsi chise chitu atumira asa ku chi performa ne chi ya marube igata wesito tebe na ki pa ke la ndibinere iga kene ngeo kia ru ayo negati yali amange bagendrete gwetera na komera bateba gosemere kwa bobono ngocha somurigiriria bwegeta seni kiagetembe abasamaria baya nabarai kurwa se county ya Kisii eri gutanga umubere w'umwana obo tobaisa kugendera goitera makonda senkendo asekiruna emibere yatokira machime na yakorero kumanwa nigego sareka hasobwango naigo nibwendete kwa enigwa hase chingaki tubwate si umubere yuko Nairobi torore ngoikira na into tokoke usentorare tono turikora mebere yonse bunanje na gotire bana yugeto moru ko ngitira ni bukimbwa mwana ukana arwari aja igonde bwensi ora ibuga kiri ugiri
arambura ko kwa ina nyasaye na bakumwira neri ngoko ko nyasaye ga gusisini batokonye umubiri uri urumojali na rubyo ika oye niwe ko sento treme chinkoro ikiera makuri abukiri asensi kende ngiyo dogokora iga matukaya no tigero mo chando aebika bakolyo ganetie okobwaterana buna makweli nkurubuthirigeta seni kiagetembe kuraiga se bunge ya Kitutu cha North hase county ya Kisii elitrane ngorko Daniel Untiri mwanju muligereri go ikirabu no tokorera ikiunga chinsa ibere magorobo ya lero chini gongoro kwa runi toto nyangiri kurensemo imenyeriro ni goto baterana era Wilson Makoli nabo igo kurwansemo ya transmission igabakora wa DJ Atsad gote Kevin Ongeri ago ikirabu ni gongo gotiga sensemo ya kabiri studio nyara kaba konyora obosemi bwaga tembe no mugaka ocho nyambasora tumirane chinsenya ase kiunga chinsenya Bagaka ninjo, ninjo tembe, ninjo darome, ninjo mangana man, ninjo bagina ninjo. Binto mbio ntigera agatigera onde tata. To ago kange binte bio bwate ngabano igora na birioka. Otigete ebinte bigo ikotigera abantu goso mo ingoli oli ogona ko ingoro gose ne kiabanda abu. Gose ne murundi oli bwate gose ne egente kiabanda ngondi yo bwate gona gusukuma abu. Usino mo ngino lyo bwate rende binte ibunoro che birengenche kabire iyo tokana bora bitwale liyoka binto mbio ntigeire kono ntigeira ati na bebwate kenuno borai yo buwomerere to usino mo ensi gose muntu kiokale iye kobo tigore binto mbio ntiga kuomerera ngio komerera bunengwa binto mbio ntigeire ntigera gatigero mone kekera geto borai bwechingenze chionse na bakira borai bwemechi binto mbio ntigeire kono ntigere agatigero toka ibintu ine biao goika kare na kare ngabona ora bwae aino ntakota ya nabo koruo tigera abande nabere iko Bagaka ninjo, ninjo tembe, ninjo darome, ninjo mangana man, ninjo bagina ninjo. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seyika ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi